Kancing awi. Menyawis nimbak. Inggih. Riwawu kadi punika kawéntenannyané. Mawasana pramangkin makadi sira Kang Cing Wi nyawis nimbal. Kancing awi. Menyawis nimbak. Inggih. Riwawu kadi punika kawéntenannyané. Mawasana pramangkin makadi sira Kang Cing Wi nyawis nimbal. Yén punika kayun bali. Manut kapining panyawis Kang Cing Wi, inggih, pidagingné mamitang lugra nya titiang beli bagus. Yén ning yukti kadi punika, inggihan unteng, panyawis unteng tetujon beli agung. Nika margi becik pisan. Boya ja sangkaning titiang nyumungang, boya ja sangkaning titiang ngajum makadi angan beli, becik pisan ri sajeroning pamargin beli kadi. Beli mayogi. Napi men balih sandang kayunin beli ngiring? Durusang, durusang, sampunang janggel, durusang paguh beli mamargi. Mugi suéca Hyang Kawi. Rasa tan surud-surud, rabin beliné lakar ngresitiang dumadak dumadip, mawiwit pamargin beliné linggih Ida sesuunan Ida Hyang Parama. Sang Prabu Garjita Tuhu. Déwa Ratu Agung, rasa wareg tan paneda, bungah tan nganggo, kablabaran lega makadi kawéntenan linggih Ida Sang Prabu, Ida Sang Jaya Bagus. Mireng baos rabin Ida. Rasa katiwakin tirta sanjiwani rikalaning mireng napi luir sané katurang olih rabin Ida. Raris dadi gelis mamargi. Lan jengetang-etung napi malih rasa tan pasantulan mawasana digelis. Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu Jaya Pangus nglanturang ri sajeroning ati. Ngungsi gunung. Pucak batu. Nirmala. Sané kajujur, sané kaungsi olih Ida wantah ja puncaking Gunung Baturé sané suci nirmala sayuwakti. Ya. Pamargin Ida nigancang. Wih, Déwa Ratu Agung rasa tan patolihan malih. Sada digelis, sada digancang pisan ri sajeroning pamargin. Maring gunung. Batur yukti. Sané kabuatang wantah ja ngungsi nyujur puncak Gunung Baturé sané kalintang maluhur. Manuju Gua Nirmala. Abilih-bilih sané kabuatang olih Ida wantah ja ngungsi. Genah luih gua sané jati-jati ning mala sayuwakti. Genah becik. Nangun yogi. Irika ring tengahing gua sayuwakti genah sané luih, genah sané becik tatkalaning nangun tapa. Ida kagiat mangaksi Dan puja muga jeg pramangkin makesiab, makesiab Ida tatkalaning munyer. Wénten anak jegég ayu. Sané ngawinang boya sios mapan nyingak kawéntenan Sang Rumagu Istri sayuwakti sané kalintang jegég listu ayuné tan kadi-kadi. Kadaut kayun Sang Nata. Mawasana jeg pramangkin rasa kadudut, rasa kadaut, yan turah basa kadi mangkin elepiu mendadak kawéntenan linggih Ida Anak Agung. Ngambil ipun nganggén rabi. Wantah kabuatang yata kasaratang pisan anak istri sané kalintang listu ayu punika kambil kaanggén rabi. Ical tuhu tuak yata nangun yoga. Sangkaning wong pawestri sané kalintang listu ayu punika ngawinang pramangkin ical obah ri sajeroning tetuek Idané tatkalaning nglarang tapa brata yoga.